zoo os. Cov phooj ywg sawv daws puas nyob zoo thiab na? Ib ntus no ces yuav mus txog lub sij hawm hlais nplej luaj teb tuaj lawm tiag lauj. Ces yuav zoo siab luaj li, yuav tau luaj teb lawm tiag. Cov ze ze ntawm no es ntsuab ntsuab no ces nws yog nplaum, ces nws tsis tau siav, cov daj daj nyob tod. Saib na, daj rhuab ntawm no ib ntsis piv los noj nplej ntawm no ces kuv tua rau nej saib na. Ua tas los noj ib tug no kuv twb tua tau lawm. Tsis tshua tau zoo hlais heev thiab na. Piv ces yog noog txig txhuv na, cov no ces yog quav ntsuas dub noob. Yog no tab tom pom pob huab heev. Yog kuv rab phom na tab sis mas tsis tso rau nej pom loj na, tsis tshua zoo tso. Sab no ces yog peb tus yawg vam sab lawm na, yog yawg vam sab lawm. Sab no pob huab heev. Nws lub tsev nyob no. Thaum ub mas nws lub tsev mas nyob tim no, puag tim no. Lub no muab thaiv lawm, tab sis kuj tej zaum nej txhua tus kuj paub lawm thiab, ho tej tug tsis tau paub, yog tias xav mloog ces kuv mam tham rau nej mloog. Thaum ub ces muaj ib tug tub, tus txiv neej tau tuaj tuag rau tim lub tsev tid na, ces nws thiaj li tsis tau luag nyob tid, thiaj los ua lub tsev rau ze ze ntawm no, thiaj los ua rau lub no lawm. Ib mas nyob puag tim qhov es tus ntoo dawb dawb tim no ntug kwj ha na, tab sis mas kuj tuaj tuag ib tug Hmoob rau tid ces nws thiaj los ua rau ntawd lawm. Qhov tuag kiag tsaib no xwb, yog nws rho phom rov qab tua nws tus kheej no na, txaus tu siab heev. Rho phom tua yus tus kheej mas kuj yog hais tias muaj ceem kawg li na. Ntawm no mus rau nrad ces mus rau nram ntug dej liab qhov xob na. Ho ntawm no na, ces tus txiv neej no mas nws rho phom tua nws no mas kuj tau ob hnub thiab sawv daws thiaj tuaj dhia pom. Ntawm no ces yog peb sab qaum tsev xwb, peb lub zos ces nyob pem qhov pos pos huab no lawm pem roob pem sab nraud xwb na. Nyob ze ze pem xwb ces dhia dhia tuaj nram teb no xauj kiag nplej dhia dhia rov qab mus tsev xwb. Cov no yog pa xib kuab na, kuj yog ib co xib kuab uas noj qab kawg. Tab sis lub pa no nws twb muaj muv ntsauv lawm na, muaj ib tug kab ntsauv lawm. Mam nrhiav dua ib lub pa uas tab tom tawg tshiab tshiab tsis tau muaj kab ntsauv. Yog lub pa dib iab no na, pa dib iab mas nws ib iab mas tsis muaj kab muv ntsauv na. Mas leej twg ntsauv ua ntej mas leej twg thiaj tau yog tus thawj thawj tug uas ntsauv tau kawg nkaus thiaj ntsauv tau na. Mus pem roob no ces mus nce lawm puag pem pas hawv xwb, kuj mus tom zos thiab na sawv daws. Xyoo no mas lawv yuav ntsuag tau tau nqe ib kis rau txheeb ntsuag nyoos lov kiag mus muag mas lawv mas tuaj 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 tom lub tsev no, nram no mus rau hauv no mas kev du lug do duav no puag nram ntug dej liab li na. Sawv daws kuj tias lov lov ntsuag, sawv daws kuj tau ob peb txheeb thiab los mas, cov heev heev ces kuj tau 20 30 triệu lawm thiab. Vim tias lawv yuav ntsuag tau nqe heev, lov tau ob lub hlis tag los no yog cov tsis vav no kuj tau ntau thiab na. Es kuv los ntsib nej li no xwb na. Leej twg tsis tau đăng ký, ces đăng ký caum kuv thiab, kom kuv ua txhua zaj video nws thiaj tau pom na, thiab ho pab nyem like rau kuv na.